Oh, one ticket don cut my game again. Person no fit predict finish. You hear all this my men na. Who dey go na? Who dey go? Make I wear shoe. Na wow. You no get money, you dey wear shoe. Who dey look you? Where you wan even go? Abeg you. Hey! Wear palm follow person. Where you dey go? You wan stay front seat? Wetin you dey look? Hey! Okay, if you see wetin you like, na you fit buy. Yeah! You poor, you get pride. Come on, go back seat. Na wow. Wetin you dey look? You no get money, you dey look road to cross. Yeah! Who wan kill you? Abeg cross me. Abeg, you think say everything about this life na money? Which one be money, money, money? Still try get the money. No be una fault now. If to say my bet no dey cut, una for no dey tell me all this one. And na me no dey predict well now. Wetin dey do you? You just dey waka dey talk. Wetin sup? No be their fault now. If to say my bet no dey cut, dem for no dey give me all this thing finish now. You see, see this Telegram channel. Join them, follow their instruction. They go teach you how to dey cash out with bet. No tell me for dey cash out now. E too sure now. Go enjoy, my brother. Thank you. Thank you. Bros, leave me. You no get money dey vex. Who wan tell am sorry? Na we.